Malay. To romi'ami'ad lipay i, tangasa lipay o ira ko roma a nananamen no mita saka itini mi'alay kako to yofayof mipatireng tona calay, malo o pinanaman no mita to sowal to no Pangcah. O pinengneng no mako haw, 'aloman ko mikapotay a singsi ato minanamay ato micodaday ho i picodadan itini i calay. Saka lipahak ko faloco' ita, 'aloman ko minanamay sa kako. Anini a dadaya toninian a calay haw, o pakayniay to sowal to mita o Pangcah, masamaan ko kacomahad no sowal no mita o Pangcah saan anini kita a mikimad malalicay. O sa'ayaway tatokian i, kako a cecay ko mikimaday ta dodo sato i malalicay kita to pakayniay to o kacomahad no mita o Pangcah. Ira ko kinahinapecan no mita sanay a faloco', o roma sato samaanen no mita a mipalowad sanay ko faloco'. O tatosa to a, sakatosa a tatokian haw. 请那个苏贤拉到下一堂课哈。Ano 下一堂 i, maaini kita to hahalakan to nananamen no mita i 'ayaw, 9 to a lipay ko pinanam no mita. Anini saan o saka mo^tep to. Dodo sato o pakayniay to o sowal, 往下, o sowal ato no 文化篇 ko hahalakan no mita. Roma sato haw, mo^tep to anini a lipay kita a masasi'araw itini malalicay minanam to nananamen no mita. Kirami tona i 'ayaway a lipay masamaan ko pinanam no mita. O mami siikor ho kita a mitiri' tona mitolakat nona nananamen. Sa kako, 今天晚上我们第一节是主要分享族语哈，是阿美族发展的一个命脉。 第二节课的时候呢，我们讨论有关我们这个10周实施线上教学以来，我们的优点是什么？ 我们的缺点是什么？ 然后我们如何改进？ 因为大家都花时间在这里学习，那我们协会的规划，或是我们线上的教学，都是为了学习者的需求。 在这个线上学习的时候，也是要考虑大家到底学到什么。所以呢，在第二节课的时候，我们会检视一下我们的课程进行的状况。 接着呢，后8周的课程怎么规划，是包括这个语言篇哈，还有文化篇。这两个部分呢，它的宽度都很宽，深度也很深。 可是我们怎么样拿捏哈，符合大家在这里学习讨论的一个一个状况，如何让大家学得很轻松，又有收获啊，这是我们最重要的地方。 那这个课程呢，偏重在说、讲述跟听力的部分呢，所以有的呢，可能来听了难度太高，不容易吸收，有的是这样。 不过呢，从学习的历程来说呢，我们通常学习一种语言，都是从听、说，然后读、写，然后翻译，然后创作，这个都是一个学习的历程。 好，那个我们现在就不耽误太多时间哈，我们现在就开始我们的第10课。 第10课我们的主题是族语是阿美族发展的命运哈，命脉。 族语是阿美族发展的， o tatapangan no kacemahad no Pangcah 'Amis ko sowal no to'as sanay ko kakimaden ta anini ato lalicay no mita. 下一页。 Ira ko sowal no somowalay, 语言断，文化灭，民族亡 sanay a sowal. Ano malahedaw ho ko sowal, daw to ko selangawan. Malahedaw ho ko selangawan, todongay a malahedaw to ko finacadan sanay. Onian a sowal haw, so'elinay to. Ano awaay ho ko sowal ato selangawan no finacadan, todongay o mapatayay to kina finacadan. Mahaenay kita o Pangcah, saka hinapec kita to kacemahad no mita o Pangcah. O roma sato, o sifo ita haw, mafana'ay to cangra, nawhan kita o 原住民族, 16 ko finacadan. Sa'alomanay kita o Pangcah. Midama ko sifo, mipadang ko sifo titaanan, saka mipatireng to ira i 宪法 a macodad ko tilid no rikec. 国家肯定多元文化，并积极维护发展原住民族语言及文化。 Saan ira itini i cedang a macodad. Ora sano Pangcahen i, mihayda ko kanatal to kahirahira no selangawan, saka pa'icel a midipot a palofasal to sowal ato selangawan no 原住民 saan. 下一页。 O roma sato, midipot ko sakakaay to sowal to no mita o Pangcah, no finacadan, saka mipatireng to sapalofasal to sowal no 原住民 a rikec. Ona rikec i patelek sa, o sowal no kanatal ko sowal no 原住民族 saan. 原住民族语言为国家语言 saan. Saka inian haw mapacakat to ko sowal no mita o finacadan, todongay o sowal no Kanatal 就是国家语言，o mita o Pangcah i, 也是国家语言的一种。Saan kona pirikec no rikec haw. Mamipatahekal to kamo'ecel no rayray, micekeloh to pitelek ato palofasal to sowal no 原住民族, mi'ading to kasomowal ato pilocok to sowal no 原住民族, saka patireng tonini a rikec saan. 所以政府为了保障原住民的语言，促进原住民的语言，制定了原住民族语言发展法。好，下一页。 O tadamaan ko sowal no finacadan. Ano Inglis to, ano no Lipon to, ano masamaamaanay a finacadan. Ora sowal sanay i, o tadamaanay o saka'orip to no finacadan. O sowal haw, 原住民语言是原住民沟通的语言。Hay. Sakatosa, 原住民语言是原住民认识世界的钥匙。Saan. Sakatolo, 原住民族语言是原住民通往世界的身份证。Roma sato, 原住民语言是原住民族文化的根本，也是文化的承载体。Saan. Sakalima sa, 原住民族语言是台湾最珍贵的文化资产。Hakeno, ano miso a harateng, masamaanay hakiya? O maan ko sowal sanay, tada o tadamaanay ko sowal. Ira ko no miso a harateng. 大家想想看，你认为原住民自己民族的语言的重要性是什么？ 大家可以想一下哈。下一页。 Anini sato i, itini kita i Taywan haw. Ira koya 原住民族, ira koya Tangafolan sanay. Kita o 原住民族 i, maala ko 16 ko finacadan. Kita o Pangcah i ko sa'alomanay. O ira koya 院士 itini i 中央研究院ci李仁奎教授 hananay haw. Ona ci 李教授 i 'ayaw ho itini ciniya i Amerika 夏威夷大学 micodad, maala niya ko 语言学博士, tiya minokay ciniya tayni i Taywan. Ciniya ko a sa'ayaway a mikingkiw to sowal no kasafinacadan. Matiya o no mita o 原住民族 ato no Tangafolan 平埔族, o sa'ayaway ciniya a mikingkiw. Saka anini sato i, 'aloman to ko nipasifana'an no nira to sito nira. Ona sito nira anini i, matenak to itini i takaraway a picodadan. Ta pasifana' caniya to, mikingkiw caniya to sowal no 原住民族. Saka 我们原住民族有很多的书籍，包括那个语法之类的哈，最近听说又要出版哈。Oninian a mitiliday a singsi ato 教授 haw, sato o sito ni 李仁奎教授. O pikingkiw ni 李仁奎教授 haw, maala ko 19 no finacadan no 平埔族, Ona 平埔族 hananay, mafana' to kita. Itiniay i Sa'amis, i Sa'etip, ato itini i sakatimol no Taywan a matenak ko Tangafolan. Kirami haw, o Tangafolan hananay. Caay niya ko sa'ayaway a mingata tora 西班牙, 荷兰, ato o Payrang, ato o Ngayngay, ato o Holam, kora Tangafolan. Saka itiya ho minanam to to sowal no Holam, no Payrang, ato no Ngayngay. Saka anini sato haw, o 熟番 han no itiyaay ho ko 平埔族, nawhan 他们比较文明了，比我们生番文明。 Saka 熟番, kita saan o i lotolotokay i kawaliwaliay haw, o 生番 han no itiyaay ho a mipangangan. Kirami aniniay a Tangafolan manengneng to ita. Awaay to ko sowal nanira, malahedaw to. Awaay to ko selangawan nanira, malahedaw to. Saka, so'elinay to kiya sowal i honi, ano awa ho ko sowal, ano awa ho ko selangawan no finacadan, todongay o mapatayay to ko finacadan saan, so'elinay to kina sowal tonininaan. 好，下一页。 Anini sato haw, ora Tangafolan sanay haw, mipa'icel canira, pacedi canira, o 原住民族 to kami saan. Saka anini haw, itini i 宪法, mi解释 to 宪法, o 原住民族 ko Tangafolan saw saan. Saka ini kita manengneng to ita ko Tangafolan. Hinamen, awaan to caniya to sowal naniya, awaan to to selangawan naniya, awaan to to ngangan no 原住民族 canira, anini saan pacedi sato. Inian ko kahinapecan to no mita. Ano hacowaay to a mihecaan, matoor no mita ko rakat no Tangafolan sa kako. Saka anini kita haw, tala'ayawen ita ko katalipa'elal, samaanen ita a mitelek ko sowal ato selangawan no mita o Pangcah, samaanen ita a micowat palofasal ko sowal ato selangawan to no mita o Pangcah. Roma sato, na mala工商业 to ko Taywan i, o i niyaro'ay a kapah ato tamdaw haw, mafolaw to tayni i tokay, saka ira to kiya 都市原住民 hananay a ngangan. Iciraay lipay ira mapaini ako. Mikikaka to ko 都市原住民 to i niyaro'ay a 原住民. Mahaenay kita o Pangcah ni hinamen. Ano i cowacowaay a sakowan haw, 不论哪一个县市, matenak ko kita o Pangcah. O i tokayay to a Pangcah ko 'alomanay to i niyaro'ay. O i niyaro'ay saan a, o i niyaro'ay a tamdaw i, sato to o mato'asay, awaay to kiya kapah ato wawa. O inian a sasowal no mako. Tayni ho i tokay haw, caay to ko o Pangcah ko sakacaciyaw no mita. Saka lahedaw, lahedaw sato ko sowal no mita. Mafokil ko Mama ato ina no wawa a somowal to sowal no Pangcah, latek mafokil a ko wawa ato sona somowal to sowal no mita o Pangcah. 下一页。 I honi, mapasadak kora Tangafolan hananay. 19 kora finacadan, watah ka'aloman. Kirami ira ini kiya Kafalan hananay ato ra 邵族, 噶玛兰族 ato 邵族. O pingkingkiw no mikingkiway o 平埔族 saan ko sowal. Naw o 原住民族 to anini a sato kita a mihirateng haw. Itiya haw o Kafalan a finacadan haw, itiniay i Girang ko tatapangan no niyaro' nanira. Kirami ira to ko Payrang, itiya mafahoy no Payrang, saka pasatimol sato a milaliw ko Kafalan, tayni to i Kalingko, 新城, tayni to i Sinsiya no Fakong, ato i Kodic no Fakong, tangasa to itini i 长滨 ko kafolaw no Kafalan. Saka i Pangcahpangcahan a niyaro' caniya a ma'orip. Saka anini saan i, ira ho ko caciyaw ato serangawan nanira, saka maala to 原住民族. O iniyan a 邵族 haw, itiya ho, o no 曹族 han itiya ho, polong han to 曹族, saka o 生番 a nengnengen. Sa anini i, ora 邵族, 平埔族 saan ko mikingkiway. Kirami o 原住民族 kora 邵族 anini. 好，下一张。 O sasowalen to anini haw, iniyan o Nahkal. Pinaay ko finacadan no Nahkal? 全世界有多少个种族？多少种语言？ Iniyan ko hahirateng no mita. Ora 联合国 haw, o ratoh no na 联合国. Na 1950 a mihecaan tangasa i 2001年 a mihecaan, 230 no finacadan. A ko sowal no finacadan, malahedaw saan ko sowal no 联合国. 下一页。 Dodo sato a sasowalen haw. Ira ko 1/3 no sowal no finacadan. Caay to ka'aloman ko somowalay, caay to pakaala to cecay patek ko somowalay saan, 1/3 saan. Kita o itiniay a 原住民族 haw, ira ko caay ka'aloman a tamdaw, ano 'alomalomahad haw, kirami, caay ka'aloman ko somowalay to sowal to no finacadan no niyah. 意思是说，虽然人口还很多，可是真正说自己语言的人口并不多。 Ira haca ko sowal, 2,000 i, ira to ko cecay a malahedaway a sowal. 2,000, ira to ko cecay a malahedaway a sowal. Na mapatay to koya saikoray a somowalay. 也就是说，最后一个人会说该族群语言的那个人死亡的时候，等于这个民族就是灭亡了。 Saan ko sowal. O roma sato a sasowalan haw, 50%到90%的 a sowal haw. Akay, itini i 22世纪, 'ayaw no 22世纪, maladaw to, saan ko sowal. Nengnengen, wata, kaharakat ko kalasawad no sowal to no kasafinacadan, itini to kita a mafana'. 所以我们从这里可以知道，世界各种语言正在快速的流失。 当最后一个会说该族群语言的人死亡的时候，这个族群就灭亡了。 好，我们下一页。 我们回头看我们自己台湾，nengnengen ita ko no mita to itiniay a Taywan. O ratoh no 联合国 titaanan haw, ira ko mapanganganay to matolo'ay a finacadan itiniay i Taywan, o 原住民族, anoca o Tangafolan. Hinamen ita, 下一页，我们看下一页有一个图表哈。 Ora piratoh no 联合国 haw, 安全 saan, ma'edengay ho, iraay ho ko sowal sanay kora 安全. 脆弱 saan, o tadacaay to saan, 很脆弱。 确定濒危 saan, o mamalahedaw to, mangata to a mamalahedaw sanay. 极度濒危 saan, o mangata to a malahedaw konina saan. 死亡 saan, o mapatayay to ko sowal toninan. Hinamen, kita o Pangcah 脆弱 sanay. Haw. 'Aloman ho, ora 确定濒危 sanay o Fonon, 严重濒危 sanay o 赛夏族, 极度濒危 sanay ora 邵语 ato Kafalan, Sakizaya, o La'alowa ato Kanakanafo. So'elinay to kina pi'osi no 联合国, nengneng han ta haw, hay. O mamalahedaw to ko sowal no mita, kita saan o Pangcah, o mamapatay to saan. Ano hako a mapatay, hakeno, awaay ko pinang, ano awaay caay ka tapa'elal kita haw. Caay ka somowal kita to sowal no mita o Pangcah haw. Awaay to kiya mato'asay mafana'ay somowal i, todongay, oya wawawawa, sonasona to, sato to o misahoramay kora wawa ato sona no mita. Itiya i todongay, awaay to kita o Pangcah, todongay to mapatayay saan ko pitapal no mita. 下一页。 Inian haw o katenakan no mita o 原住民族 16族的分布图， 同时也把那个平埔族哈，把它画出来。 平埔族大概都在北部、西部、南部嘛。 Malahedaw to, deng to oya Siraya族, itiniay i 南投 埔里 Kahawucu sanay haw. Ira ho ko mafana'ay naniya a caciyaw. Ora Siraya族, dengay ho, itiya ho o kiwkay haw. Matilid no 传教士 ko radiw ato sowal nanira saka matelek ko caciyaw nora Siraya族, anini sa canira i, pacedi sato a minanam ato patenak to sowal to no Silayaco. Kirami kahemekan to ko pacedi nani ato faloco' nanira, nawhan o teloc no 原住民族 kita saan. Saka pa'icel sa niya a micowat to sowal ato selangawan nanira. 好，下一页。 Kita saan o Pangcah, minengneng kita to, kita to o Pangcah haw. Aniniay i niyaro' haw, ano minokay kiso i niyaro', tengilen ko kacaciyaw no i niyaro'ay. Oya mato'asay haw, misanoPangcah ho. Kirami, ano caciyaw ko mato'asay ato wawa ato sona haw, o matengilay no mita haw, o no Holam a sowal. SanoPangcah ano mato'asay ko wawa ato sona a caciyaw i, paca'of saan ko wawa ato sona i, o no Holam. Oya mato'asay saan i, pacici saan a misanoHolam a paca'of to wawa ato sona. Mahaenay to i niyaro'. Nawhan, o nainian a demak haw, caay ko mita, kita ko ciraraway. Ini o mikowanay, o 政府 ko moraraway, ato o taliyok no mita. O pinengneng no mita to tilifi, pakayniay to no Holam, pakayniay to no Payrang a caciyaw. Micodad saan i picodadan, o no Holam ko sakacaciyaw, o no Holam a tilid ko miasipan. Mahaenay. O roma sato, ora somowalay to no Holam a caciyaw haw, ko 'alomanay to somowalay to no mita o Pangcah a caciyaw. O roma sato, itiniay i tokayay a Pangcah haw, sanoHolam sato, ano cikadafo to Payrang, misanoPayrang. Ano cikadafo to Ngayngay i, misanoNgayngay. Ano iraira ko caciyaway ho to no Pangcah haw, oya mato'ato'asay to. I 'ayaw tayni kako itira i 汐止, ma'araw ako ko mato'asay, misanoPangcah ho. Kirami anini a mato'asay haw, mafana' to no Holam. Saka, ano ma'araw niya ko caay ko Pangcah a tamdaw a idang i, sanoHolam sato ko aniniay. 下一页。 O pikadkad no 行政院 haw, mahaen ko pikadkad nanira. Na wawa ho, mafana' to a somowal to no finacadan a sowal. Mato'as ho i, mafana' ho a somowal to sowal no finacadan sanay. O matiniay a tamdaw haw, caay to ka'aloman, 27.6% kora tamdaw caay to ka'aloman. Ano mamo^tep ko tamdaw i, tatolo kiya mafana'ay somowal. O roma sato haw, na wawa ho mafana' somowal to sowal no mita o Pangcah. Mato'as sato i, misanoHolam to ko caciyaw. O mahaenay tamdaw haw, maala to ko 70.3%. Todongay, mo^tep ko tamdaw, papito ko mafana'ay a somowal to no Holam. Anini sato kita haw, Matiya o mihecaan no mako. Ano masasi'araw ita, masa'opo kita i, caay kahacowa ko pisanoPangcah no mita. SanoHolam saan, nawhan, caloway ko caciyaw a misanoHolam. Kareteng ko pisanoPangcah. Saka, sanoHolam sa kita a masa'opo, mahaenay ko demak no mita anini. O roma sato a sasowalen haw. Na wawa ho, mafana' somowal to sowal no Pangcah. Mato'as sato i, mafana'ay ho a somowal. O mahaenay a tamdaw haw. O mikaka to to 55岁 ko mihecaan. Ona inian a sowal haw, hiratengen no mita. 55岁 sanay haw. Itiya ho nengneng ta ko 55岁 sanay. Mafakiay to. Mafaiay to. Itiya ho nengnengen. Kirami anini haw mato'as to ko 延长 to ko 'orip no mita o Pangcah haw. 70, 80 to anini. Kirami ora 55岁ay haw. A pina to a mihecaan ko 'orip niya itini i hekal. Hiratengen no mita, 55. Kako anini haw, maala to ko 70, 70, pina hakiya ko mihecaan ako itini i hekal. Aka caay pakaala to 10, aka caay pakaala to 20. Awaay to kita miliyas tona hekal. Miliyas ho kita tona hekal. Todongay awaay to kiya mafana'ay somowal to sowal no mita o Pangcah a tamdaw. Saka oya materakay to, ya wawawawa, ano mafana' to mimimiming mamang no sowal no mita o Pangcah haw. Todongay, tadacaayay to kita o Pangcah, sa kako. 往下, nengneng ta. 不好意思啊，因为我的视力不怎么好，我看那个 PowerPoint 很吃力。哦，感谢，感谢。 Anini sato haw, masowal ako i honi, itiniay i niyaro' a maro' a mato'asay. Ano saromi'ad sanay a somowal to no Pangcah a caciyaw haw. Sato o 70, 75 to ko mihecaan. Mikakaay to 70, 75, 80, 90, 100ay a mato'asay ko mafana'ay caciyaw. O roma sato, anini, ano i niyaro' kita, ano i tokay to, maemin o paro no laloma'an. Mafana'ay caciyaw to no Pangcah a caciyaw haw. Caay to ka'aloman. Caay to ka'aloman ko mahaenay a loma'. Macacamol to to no Pangcah ato no Holam. Mikaka ko pisanoHolam to pisanoPangcah no laloma'an. Anini sato, ma'araw to no mita ko kapah, matiya itini i calay, ira ko micodaday ho itini i picodadan, ira to ko matayalay itini i siyakay, ira to ko malasingsiay, ira to ko malamamaay inaay to, micomod ho itini i calay a minanam to sowal no mita o Pangcah, o kahemekan to no mita ko mahaenay a demak, sa kako. Kirami, o kapah, o limecedan, ano minanam to sowal no Pangcah i, Aka ira ko milikafay. Sapimaan ko caciyaw no Pangcah, madeng kaenen, madeng cilipida, madeng malata'ang, saan ko likaf. 意思是说，你学阿美语有什么用？现在已经是现代的社会，是竞争的社会，是要讲国语、要讲英语、要讲日语的时代，你还在讲阿美语干嘛？ 所以我们的年轻人很多学习的时候会遭遇到这种的批判。同时，我们的年轻人，甚至我们的长辈也有这种想法。 学了阿美语，学了原住民的文化，是不是变成我们自己的包袱？然后呢，没有竞争力，影响我们未来的前途，有这样的一个看法。 Kirami anini haw, o pinengneng no mako to 政府 ato siyakay no mita o Taywan haw. Ira ko maliyaway to ko hirateng, matiya o payrang, aya, malahadaw to ko sowal no mita o payrang saan. Cowaten to no mita, palowaden to ita, pa'oripen no mita ko caciyaw no mita saan. O ngayngay sato 客家人也是一样。 Aya, malahadaw to, malasawad to ko caciyaw ato selengawan no mita, saan ko hirateng naniya. Saka, cowaten no mita, palowaden no mita, pa'oripen no mita ko sowal no mita, saan ko 客家人。 Mahaenay to kita o Pangcah ato o roma a finacadan. Matalipa'elal to kirami haw, samaanen no mita a pacedi, pa'icel, itiya ma'araw ita ko pipacedi no mita to pipalowad no mita to sowal ato selangawan no mita anini. 好，下一页。 Masowal i honi, o ratoh no 联合国 titaanan o Pangcah haw. 脆弱，脆弱 sanay. Hinamen kiya micodadan, 大家看一下，我特别用红色来标注。脆弱，我用阿美语翻译成 tadaca'ayay。 Tadaca'ayay 就是已经有气无力了的那个状况。Tadaca'ayay saan, 这个这样解释，matamaay hakiya. 看大家来讨论一下哈。Saka o 这样的一个观点，我用国语讲好了，就是说，这样把我们列为脆弱的等级，就表示说，脆弱是怎么样的状况呢？ 就是说，我们一代一代传承语言的状况，还有多少人在使用我们的这个阿美语？还有就是说，我们的心中或是意识里面，还有没有把我们的语言当作很重要的 民族要件或是特征？ 还有我们在各个空间、时空的领域上，我们使用阿美语的频率是多少？ 这些呢，都是评估我们语言能力活力的一些指标。也许联合国是这样看待的，所以就把我们列为脆弱等级的一个语言民族. O, tada caayay sa. 好，这个呢，都是给我们一个反思。 O paini to titaanan, pasifana' titaanan, o mahaenay ko rakat no mita o Pangcah, o tada caayay to, ano hacowa to, akay tada malahedaw to ko sowal caciyaw no mita o Pangcah sanay ko pilatoh no 联合国 itini titaanan. 下一页。 O roma sato, awa sato ko pihilateng no mita. Awa sato ko talapa'elaw no mita. Awa sato ko pipa'icel no mita. Ira to, hinamen kita anini i calay, ka'aloman. Itini a mitengil to sowal ni pikimad ni Tokong Sera. Nawhan, o cifaloco'ay kita a minanam to sowal no mita o to mato'asay. Saka, o kahemekan to ko mahaenay a demak sa kako. Mipa'icel ho kita, ano tada cacaay to kita haw, ira ho kora sera' no mita ato 'icel no mita, ma'oripay ho kita. Ano talapa'elal ho kita, ano pacedi'an ita i, ma'orip ho ko sowal no mita. O roma sato itini i, ora yofayof, misiwkay kako to yofayof no mita o Pangcah. 台湾阿美族语言永续发展协会。 哎呀，我的国语不怎么好哈，我再念一遍。台湾阿美族语言永续发展协会。 I 'ayaw, mala to ko 6 a mihecaan, mapatireng kona yofayof. O na yofayof kahemekan to, 'aloman ko mato'asay, ato malasinsiay, ato malakomoingay, ato micodaday ho a kapah, micomod tona yofayof. O picomod tona yofayof i, o cifaloco'ay to a micowat, palofasal, pa'orip to sowal no mita o Pangcah. Tonini a mihecaan, ona yofayof, o kakeridan ci Sifolakaw han kora ngangan, 理事长就是 Sifolakaw. 他是第二任。 I ka'ayaway ci 朱清义 ko mala 理事长ay. Madatotoc caniya to tatayalen no yofayof. O napatosokan haw, sakacecay i, misingting to kacifaloco' to sowal, 就是要增强我们语言的意识。 Sakatosa sato haw, mipatireng to rayray no tilid no Pangcah. Itiya ho awaay ko tilid no mita o Pangcah. Maala to ko 60, 已经有超过60年的时间。 圣经那时候有翻译成阿美语，那个时候才开始阿美语文字化。 Tangasa saan anini. Kirami anini ano mipatenak kita to sowal no mita o Pangcah, citilitilid aca kita, ano awaay ko tilid haw, pakacaciyaw han ita, caay ka telek, caay ka kapatenak ko sowal no mita o Pangcah, saka patirengen ko fangcalay a tilid, sanay ko patosokan. O roma sato haw, o misatamdaw to citanengay to sowal a tamdaw, 也就是普及会说族语的人啊。Mipa'aloman, misa'aloman to mafana'ay a caciyaw to sowal a tamdaw. Ano 'aloman, 'aloman sato ko mafana'ay to sowal no mita o Pangcah haw, todongay, mama'orip to ko sowal no mita. Mama'orip to kita o Pangcah tahada'oc o sanay kona sowal toninian. 接着, o tatayalen, 下一页, o tatayalen nona Yofayaf haw, adihay ko tatayalen nira. Kirami anini haw, awaay to kora tatokian. Nawhan, tatiih ko mata ako anini, samana'on ko caciyaw no mako. Han ako ma'afas ko tatokian. 好，下一页。这个协会的工作非常多哦，因为我看那个字实在很模糊，我很吃力。 然后呢，放大一点哈，有录影了。Ano cilimaw sato kamo haw, nengneng han kora 录影带, mahapinang to kora mitilidan ako, sa kako itini a mafana' to kita to katayal no Yofayof. 好，下一页。再放大哦，那个字，谢谢。 Saikoray sato, sopsopen ako ko nipakimadan ako i honi, o sa'ayaway, ini to a sowal. Ano malahedaw ho ko sowal, todongay a malahedaw to ko selangawan, malahedaw ho ko selangawan, todongay a malahedaw to ko finacadan, sanay a sowal. Sahiratengen no mita ko inian a sowal. O roma sato, matolo' no 联合国 ko kita o Pangcah, o tatacaayay to ko sowal no mita o Pangcah, saan ko paini no 联合国, sahiratengen ita ko mahaenay a ratoh. O roma sato, o sakakaay no mita o 政府 haw, mipatireng to to sapalofasal to sowal no mita o finacadan a sarikec. Ona sarikec i, somowal to, o sowal no finacadan i, o no kanatal to a sowal sanay. Saka hiratengen no mita koninian a sowal no rikec, maan sanay. Saka itini to kita o todongay o sowal no kanatal ko sowal no mita o Pangcah sanay, hiratengen no mita. Roma sato, cima ko mamicowat, palowad, pa'orip, palofasal to sowal to no mita o Pangcah? Cima ko tatedilen no mita? O sakakaay, o tao, caay ka o kita to, kita o Pangcah, o cilemesay to lemes no Pangcah, o cito'asay to to'as no Pangcah, mito'asay to to'as no Pangcah. Sa kita to ko citodongay sa ko no mako a faloco'. Kirami, samaanen no mita a micowat, mipalowad, mipatenak, palofasal, pa'orip ko sowal no mita. O inien no mita a honi, malalicay to kita sa kako. Hay, anini faloay to ko tatokian. Mangodo kako i titaanan, mana'on ko caciyaw no mako. Nawhan, tatiih ko mata ako anini. Saka na'on han ako a caciyaw. Itini to kita i sakatosa a tatokian a maayni kita han ako. Mipahanhan ho kita to mo^tep a hon no tatokian. 现在我们休息10分钟，我们再进行第二节哈。 不好意思，刚刚讲得很慢，不过大家应该有很多可以讨论的地方哈，所以我们留待第二节的时候呢，我们再讨论。 谢谢大家。Aray han ako kita mapolong, aray. Aray, 谢谢。 休息一下哦。 Aray. Ay, misiya ho. Minanom. Aray. Malalicay kita to pakayniay to kacomahad no sowal no mita o Pangcah. O sakacecay a licay no mako i, o maan ko kahinapecan no mita to kacomahad no sowal no Pangcah anini saw. Sakatosa sato, samaanen no mita a micowat ko sowal no Pangcah. Sakatolo saan, o romaay a sakalalicay. Ano ira ko roma a lalicay no miso nga'ayay to. Ano masamaan ko pisafaloco' no miso, painien i titaan. Hay, itini kita a malalicay sa ko piharateng no mako. 好，现在哈，我们就开始哈，很自由 kita. 好，cima ko 'ayaw a pakamay. 好，singsi, 王老师。 Hay, hay, hay. Hay, ci Poton kako. Hay, Poton singsi. Hay, ira ko demak no mako nohoni kiya haw, mali'aya ho kako a somowal tina pakayni. Masemeray ko harateng no mako to paini i honi, itini i 'alomanay. Nahan, so'elinay to kina caciyaw no mita hatini, o mamalasawad to, nahan itiya ho misiyakay kami tayni itini i sa'etip kami haw. Kako caka fana' saan no payrang kako a caciyaw. Caay ka saan no payrang kako caciyaw. O Pangcah kako sanay, hatiraay ko harateng no mako. Sa, saan Pangcahan ako ko kako to a matayal, widawidang kami hay, caka fana' mitengil, maan sanay kira caciyaw iso sa. Ano saan Pangcah kako i, milaliway, mangodoay to payrang. 'Aloman, ano o salikaka sato no mako mahan, masemeray ko caciyaw no faloco' no mako tira, sowal no miso i honi, mamalasawad to ko kita o Pangcah saan. Aya. So'elinay to. Mafetek ho kita kina haw. Awaay ko saselaan no mita, samamaanen to a miwadwad kina sowal no mita i. Caay to mamawadwad ko hatiniay ini. Ano mawadwad to no ani no ikoikor no mita. Ano cifaloco' cangra i, caay to ko no Pangcah kira ya. Mangilay to ko caciyaw. Ano mata to aniniay, mihatatanamay a caciyaw kami haw, mahaenay to mangilay ko caciyaw no aniniay, 'aloman ko tengil han ko caciyaw no nira mangilay. Pakayni sato o radiw kami haw. Ano caay ka fana' a caciyaw to no Pangcah kami haw. Romadiw to no Pangcah a radiw kami haw. Awaay kira 味道. Ano no Holam, caay ka solot ko faloco' no mitengil tina radiw. O no mato'asay itiya ho a romadiw kami haw i. Awaay ko maca to no payrang no Holam, no Amirika, no Ripon i, hatiraay a, ya o no mita sanay, pakara sanay tira ngiha. Hatiraay ko radiw no mita o Pangcah sa. Mitengil ko mato'asay kira radiw kami haw. Masomad cira mato'asay to, ano mafana'ay a romadiw. Caay kora, ira to ko ngiha, nga'ay to. Caay ka hatira ko radiw no mita o Pangcah. O, ano caciyaw sato kita o Pangcah kami haw i, iraay ko kareteng, iraay ko kahemaw. O no masa'opoay, o no masa'opoay. Ano mikimaday, mikimaday. Hatira sa mangalay kako, ano kita o hatini o iraay to ko mihecaan i, hakowaay a romi'ad, masasoiniini kita tina caciyaw no mita o Pangcah. Hatira ko sowal no mako. Hay. Hay. Ko sowal ni Poton singsi haw. So'elinay to. Ya saikoray iso a sowal haw. Masa'opo kita o mato'ato'asay sa kiso haw. So'elinay to kina sowal. Nawhan, masa'opo ko mato'asay haw, masasiroma ko caciyaw, ira ko pinanaman pitodongan no wawawawa ato sona sa kako. Nawhan aniniay, matiyaay o kako to haw, caay ka fangcal ko caciyaw no mako, nano manga ko koninian a caciyaw saka masangirayngiray, masawawawawa ko caciyaw ako, nawhan awaay miliyasay to to niyaro'. Caay to kakomaen to siraw hay wawa, saka caay ka kahecid ko caciyaw no itiniay i tokay. Hay, aray han ako ko paini no miso, hay, misa'icel kita a mipalowad to sowal no mita. 接着哪一位？ 不好意思哈, salikaka. Miliyas ho kako tina no calay a kasasoiniini no mita. Hay, miso han, ano ira ho kami patiko to yo, pipatiko to. Hay, hay, hay. Hay, hay, aray, hay, aray, singsi. 那个普顿老师哈，阿美语非常纯正啊。O tanestesay, aredetay ko pisanoPangcah nora singsi ci Poton han, 李金华老师哈，他有时候在这个线上有做分享，我很喜欢他听。Maolahay kako a mitengil to pikimad, pipakongko nora singsi. 第二位, cima? Hay, hay ho. Hay, Calaw singsi, nga'ay ho. Tara miaday kami to pikerid no ni Tokong Sera a singsi a 处长 haw. Waya, cika mihayda kiso itiya, ira ko pisolongot i tisowanan. Halam han, matadamaan ko pipasipana' no miso, pikerid no miso to 'alomanay a nikapotay to nai calay a minanam sa kako. Saka miaray ho, miaray kako tisowanan. Na, Fohaten ko siyasing no miso, singsi. Hay. Hay. Nana sowal pakayniay i 危机 hananay no mina kalalicay haw, nana 题目, torongan a sakalalicay haw. No mako matini o mipasifana'ay kami to kamangay to sowal no mita o Pangcah haw i. Masapinang to kira na 危机 itini i pasifana' niyam to wawa. Tengilen ko wawa haw i, somowalay to, macaciyaway ko ina to mama no miso to no Pangcah haw han haw i. Polong haw i awaay, way ko hay misanoPangcah ci ina ako ci mama ako i loma' sanay a wawa itini i tokay. Saka, itini mahapinang no mita, malaheci kina sowal ni 处长 i hani, itini i tokay, cika kacaloway cipisanoPangcah matini ko ina ato mama no kamangay i matini. Sa itini ho kina 危机 nana sowal no mita. Nipaciciay cayra a misa'icel ko ina ato mama i loma' haw i, masomad ko kasomowal itini i loma', a mapalowad ko sowal no mita, saka o sakasarakatay a papalowaden no mita haw i, itini i loma', nanay kita o ina, o mama no wawa, ato akong ama no sona haw i, nanay sa'icelen no mita a nisano Pangcah itini i loma'. Ano cacay ka fana' no tengil ko wawa o sona haw i, cacamocamol hanen to no Holam ato no Pangcah haw i, hay ira to ko macapotay no wawa a matengil a mafana' a nisano Pangcah sa ko faloco' no mako. O sakatosa a sowal no mako haw i, pakayniay i pasifana'ay to sowal no wawa a masingsiay. Itini i toing haw i, masapinang to yanan masingsiay haw i, mato'as, mato'as to, mata'elif to ko 70 haw i, citeka iyaiya ko tireng a nikerid to wawa, sa 'aloman to ko misawaday, sa matini caay ka deng ko malasingsiay itini i tokay pasifana'ay to sowal no mita haw i. Samaanen hakini, samaanen no sifo a mipadama kita, inacila mikapoc ko 副主委 no mita, inacila malalicay kita itini i calay haw i. Kaitiya to anocila, ano ira ko limaw haw i, itiya to kita malalicay sa ko sowal ni 副主委 haw i. Halamham sa ko faloco' no mako, nanay itiya a romi'ad a malalicay kita ti 副主委 no mita, to pakayniay o malasingsiay, caay ka deng ko singsi, samaanen ta 'alom ta ira ko falohay a mikapotay a malasingsiay sa ko faloco' no mako. Ancika palowad ko malasingsiay a 'aloman haw i, caay ka reko kina picowat no mita to sowal no Pangcah sa ko faloco' no mako. Hay, hatini ho ko sowal no mako. Aray. Hay, aray, Caraw singsi, hay. Ora sakacecay haw, itini kita i loma', o mama ato ina, mikerid to wawa ato sona, caciyaw to sowal no mita o Pangcah saan. Sakatosa, caay ka deng ko singsi no mita saan. O ya mato'asay to singsi i, mi退休 to saan. Cima sato ko mamicada to tatayalen to sapipasifana' to wawa sato ko hinapec no faloco' no mita. So'elinay to, caay ka deng ko singsi ita, saka sa'icelen no mita o kapahay ho ko tireng, pasifana' to sowal no mita o Pangcah to wawa no mita. Hay, ira ho ko sakatolo, cima sato. 来，美卓，哦， 哎，你有开机。不好意思。 哎，你有开，你就讲话了。 哎呀。 好，请开机。好。 家里很乱。 美卓，断线了。 断线。老师，大家好。Nga'ay ho mapolong haw kita o pasifana'ay to kamangay a singsi-singsi. Tini kako paratoh to tatayalen mako hatini i, i toy kako hatini. Ya no tayalan ako i, o tini i laloma'an 比较多。 再来 o polong no mita o Pangcah 就是聚会所, iya 就是混合族群, papolong to roma a finacadan, iya sato han ako o Pangcah hatini. Ya faloco' ako 就是 ira i kiya sona sanay haw. 从2岁 ya sona patangic han ako ya ama. 我已经知道是说 mafana' aca kako 一定会消失 saan ko faloco' no mako. 要如何 ano mafana' kiso, 你要为什么没有去推展？所以 tini ya laloma'an tosaay 2岁半 kiya sona, 还没有2岁半, 1岁半. Sano Pangcahen to a kaka han ako. Ya ina ira o payrang, o payrang ta i, sano Pangcahen o wawa ako sa. Halo ya fa'i ira to 姑姑, 两个姑姑也很赞同, halo mama ira. 都是40岁的年轻人。所以他们都很赞同他希望的小孩能够他会讲。Kahemekan to saromi'ad han no mato'asay a macaciyaw kami haw, 有一天, caciyaw sa kiya sona, 1岁半的. Maro' han ya sona cara maemin. Tiya, ha, na wawa sa. Macacoli kiya ina ira i. Macacoli kiya ina ira i. Mahecad han no Pangcahay a ngiha, 不知道在讲什么。我觉得既然 ano mafana' kita to mamalasawad ko caciyaw no mita, 我们就很积极在推广。Han ko makoay, ira ho ko cecay, 也是 laloma'an to. 那个是 1 miheca, 2 miheca, itini i 国小. Sowal sa kiya ina, mafana' kiya ina macaciyaw, nika o mama ira o payrang to. Ta ya 外婆外公 no sona i, mafana', 也很赞同，也很鼓励他的女儿说, ano nipalay kita, 小云, ha, ci 小云 kiya, ano nipalay kita i, aka pisano Pangcah. Nanamen ita a macaciyaw to no Pangcah han ira kiya ina ira. 现在 ya wawa ira, 那个 ya 一年级 ato 二年级 ay, 他妈妈有要求，我们可以写那个罗马拼音啊，什么拼音，我们的数字，我没有答应，我没有答应，我要让他知道我们的声音是什么，我们的声音是什么。从那个时候，因为我们的 o pasifana'an niyam tora loma' nara, cecay tatokian loma', tosa tatokian kira. 有一天, macaciyaw kako, 我每天挂在嘴巴上, tosa tatokian kita i, han ako. 他听到那个 tosa, 妈妈又在解释是时间 toki，他后来就说2个小时，哈，就是这样。我没有教他任何，我只是说，既然我们知道是说我们的语言即将消失，我们何不从那个小朋友，哪怕是声音，没有文字，声音就好。我目前碰到的两个家庭是这样，所以，虽然只有两个家庭，至少1岁半那个以后会讲，那个一年级跟二年级的，至少他会讲，因为他们兄弟有两个可以对话，应该是还可以存在，至少我们就把那个年龄小的给他鼓励，然后会讲，至少不会在我们这边消失。Han sa kako, han sa kako. Hay, so'elin to a ringa ko sowal no miso. Nawhan o kamangay, 他是一张白纸，他听什么吼，他会记什么。Ay ko wawa, nanay saka, so'elinay to kora sowal no miso, 我们的希望放在小孩子。 我们不要灰心，真的不要灰心。 对，不要说啊，这小孩怎样。 对，不要灰心。 他只要听声音，你看。 对，只要他有声音，tosa tatokian，他甚至于他是说，上次我教 pasifana' kako to Pona，整个身体，我没有文字，全部都是图。 哎，小孩子学就是听了，不是。 对，对，我们一起加油。 Minengneng ho to tilid awaay to. 他要听音，hay. Hay, 我们一起加油。 Hay, Lina haw. 好，好，一起。 Matiya mifohatay ci Kolas singsi, 陈冠廷老师。陈冠廷老师。 Hay. Hay, kiso to. Kangodoan to to polong haw. Minokay kako milisin, miliko, ya. Mikihatiya mikiloma'an. Lihaw sanay kako awaay ko ngiha ako. Lima romi'ad kako itini i, nantini i Fakong, tayni i Falangaw, i Ining, na 台九线 to kako, tayni kako i, ya, pinaseki, nga tira i Sikano, Paliyapay, kona nirakatan ako. Itiraay ko salikaka, iraay ko widang, saan kako, minengneng kako to no romaroma a niyaro' a ilisin a kiloma'an. Hatiraay kiya rakat no mako. Masa, malihaw kako. Kangodoan to. O mako ha sasowalen pakayni to niya hari, niya kalalicay no mita kiya. Solinay, o wawa i, misawad to kako to niya i toy a kamamahan tanan, adihayay ko 问题 ako haw. Masa, pacici sato kako a misawad. 我很留恋，但是没办法，我还是要离开。那我还有一个很重要的任务，ira ko fofo ako tatosa, 两个小男生哈，一个3岁半，一个2岁。那每天就是教他们教数字，因为 o kalalitemohan niya matatokian i, o anca o papacem aca, anca o kalafian aca, dadaya, mafoti' to camira 也没办法教。我只教身体的五官，跟1到10而已，每天没有换，就是抽查啦。然后呢， oya ta'angay a fofo i, mikilim to itini i 客厅, i 房间 to 图案, anca 一二三四, milicay to, 那就给他奖励这样子。本来我的孩子跟媳妇不让他吃冰淇淋，但是阿嬷有法宝，阿嬷的冰箱有冰淇淋，他只要会讲，就是这样子鼓励。当然，因为是夏天啦，sowal to, kaniwanimaan han no katimotimol a sowal haw. 说实在的，sanay kora sowal to, 我们真的在都会，samaanen ta palowad, 只能给从小孩子那边，ya wawa o，一张白纸的小孩子，先让他看图画，然后听我们说，然后他就会在外面，带他出去外面的时候就会讲。Mamo, 那个是什么？O maan kora 才是，你不要讲那个是什么，他就会问，这个台语怎么讲？国语怎么讲？阿美语怎么讲？Hatiraay 进步到这样了，kora fofo ako。因为我离开，3月离开到现在，那断断续续照顾他，我是觉得这个就是我们的希望，大家不要气馁哦。虽然环境这么不友善，我们的国家也很努力给我们这个环境，但是在我们身边的人，还是会对我们另眼看待啊。再加上我们自己太敏感了哈，很容易怕别人看我们讲话，讲族语哈，所以我们才会变成环境越来越不友善。那怎么办呢？主要的就是说，我们自己本身要丢弃这样的一个观念了哦。不管它怎么样，我们还是要说自己的族语，但是，哎，不容易。Caay ka pahoda han no katimotimol. Awa ko sakasasowal, ano i loma' i, o mako, sano Pangcahan ako ko wawa, ano Kowaping to ko paca'ofiray. O kerien ako cingra to no 'Amis a sowal, hatiraay kora sowal, 重复, ta mafana' cingra a mitoor. 不容易啦，我觉得。Kako 那么多年 pasifana' to sowal no 'Amis no Pangcah，自己的孩子也是都讲中文，但是不是听不懂，他只是觉得 awaay to kiya hacong no Ngiha no 'Amis i 发音 namira, mansa mangodoay to a pasowal, hatiraay ko wawa ako no hatini. Ta 习惯 to sa mira, sano 'Amis nako i loma'. Paini no ako, itira to iti i wawa a misatapang kita, aka ka 气馁 kita, aka ka kesem kita. A kita o pakafana'ay makesem i, samaan to ko maminanam. Hatiraay ko mako, ano katiti, 一个环境，环境再怎么不友善，我们不要气馁，要不然新学习的人跟我们的孩童怎么办？好，我们至少要表现怎么样？很自然，而且很处之泰然的说我们的话，很自然的说。 Hatira sa, singsi, ko paini no mako. Hay, paini no miso, hay, so'elinay to ko sowal no miso. Wawa aka kangodo kita a pasifana' to wawa, nawhan 小孩子的学习能力很强啊, Holam. Hay, ci Linsinghay singsi haw, mifohat kiso to mayko, kiso to. 好，谢谢啊，国忠老师。So'elinay to ko sowal 以后呢，第一节课的时候，我听到真的是，也很让我 faloco', a mipacalemceman to kona demak tonian pakayraay to, 很抱歉哈，我还没有跟各位说平安 han ako kita o itiniay i calay a salikaka mapolong. Matengil haw. Ay, matengil to. Aray. Ay, so'elinay i honi ko 平安. 好， 对，我真的是很，心里也是很急，但是 maanen hakiya, saan a mihapinang to matiniay, saka, so'elinay to, 经过这个好几次参与这个三一协会的这样的一个多元化成立、推动、计划、执行，在这方面虽然有很正面的这个启发哈，那反观呢，有一点就是说，礼拜一到礼拜五这样的一个每晚的这个族语教导呢，其实是一件很好的平台。 那三一的这样的一个协会哈，真是很感谢。 Han ako ko sowal sa, nikawrira, 在宣传的这个部分呢，还不够落实 sa kako a minengneng nawhan haw. 从今天来看，有23个人来参与。那实际上，如果这23个人，每一个人在你的 LINE 那边在宣传出去的时候，ano alatatosa tosa kita, 现在参与的人有23个人了，哦，如果每一个人推动，让他参与像这样今天晚上的这样的一个教导 kami haw， 你看呢，23个就多少了？ Pisano Pangcah. 没有，因为我直接用这样的方式 kami haw， 那 hani, tada ka hiyan to, 我觉得很惋惜 han ako ko sowal haw. 23个人参与，如果我们每一个人推动两个人来参与今天晚上的这样的一个课程， 这样就已经超过，会越来越多，每天都会越来越多。 Sanay ko safaloco' no mako tonian, saka cecay, saka tosa saan haw. So'elinay to, 大人小孩，我们同时在这样一个方面来推动的时候，我觉得这个是最好的一个方式。 你看，我们虽然在桃园区域里面已经开始在做这样的一个推动的时候，那礼拜一 tangasa i 礼拜五，我们希望有更多的人来宣传。O, a mipalofasal to matiniay a pakayniay to 三一的这样的一个学会的平台，让我们更多的人知道。现在大体上每天参与的人也只不过是20几个、30几个， hatiraay kira saw. 所以我这个是我个人的小小的建议， han ako ko sowal. 那呢， 上课的时间呢，我都会宣传出去，to i cowacowaay, ano itini to i niyaro' to, 我仍然是传那个 LINE 给他们，哦，像今天晚上的这样课程。Hakeno to, ano ira i misangka hakiya, 至少我们把这样的一个平台呢，让他们知道 sanay ko no mako a faloco'. Hatira, aray han ako ko sowal. Hay, so'elin to ko sowal no singsi haw. Hay, pacediin ita a misingding, ano cecay ko tireng i, tatosa, tatolo ko misolotan a tamdaw, sa'aloman, sa'aloman sato. So'elinay to, 'aloman ko minanamay haw, harakat a minanam ko pinanam no mita, maharakat a mapatenak ko sowal no mita. Sa kako, aray han ako ko singsi, cima to? 那个陈姑亮老师，ira kiso? Ako? Daya singsi, hay, kiso. Hay. Kiso ho. Kiso, wa, ma'elol to kisonan. Saka, nga'ay ho, kita singsi mapolong. Hay, nga'ay ho. Matengil kora caciyaw ako? Ira to mahapinang. Hay, mahapinang to haw. O cawi' ko niyaro', o cawi' ko niyaro' ako. Ira kora mako a sasowalen, miming aca kora sasowalen ako. Miharatengan ito koniyan a demak. Kora mako a sasowalen haw. Adihay to kora pasifana' ita tini i papotal to kamangay. Icowa ko fana' aca no caciyaw no wawa. Nga'ay ho. Dengan o niyam kora kafana'an nira. Maanen ta pasifana', awa kora fana' nira. Mafana' minengneng itira i picodadan kita haw, pasifana' kita to codad. Pasowal sa ko mato'asay ko laloma'an nira. Maan saan kora pasifana' no picodadan. Anini o tatirengan aca nira, mafokil to mipiyi to 六年级 to saan. Caay pitengil kora wawa so kiya hanaw, caay kafana'. Minengneng micaciyaw, caciyaw tona no Pangcah. O fongoh to, tahira i wa'ay, mafokil saan. Han han ako, o sowal ako koni, kiso i loma'ay mafana' kiso caciyaw, ano cacaciyawen iso kora wawa iso, kora sona iso. Han ako a somowal, han saan kora sowal nira. Cecay a 一学期 kami haw i picodadan kami haw. 顶多 20, 20小时 kiya ko pipasifana' to kamangay. Ano 20小时, tolo romi'ad, saromi'aden a mipasifana' ko kamangay kami haw. Sapoto tolo aca romi'ad 一学期. Mafana' kita ano sano Amerikaan, sa 英文en kita pasifana', 3天 pasifana', mafana' kita. 一定是 mafokil a. O maka, o singsi kami hay, pasifana' itira i picodadan haw. O codad 很重要. Tahira i loma' minengneng tora 圣经, caciyawen iso kora wawa, nengneng han iso kora wawa, caay caciyawen iso. Mafokifokil aca kora wawa, caciyaw han han ako kiya ina tira i 泰山, cila, mahaen kora sowal nira kira, kiso aca ko pitodong, han aca itira i picodadan, kahi mafana' ko 接触很少, misangke sa 40分钟, 40 a hong kora pisangke nira, misacikacikay ho kiya wawa 30分钟, awa to. Hatira aca, 23, han sa kora sowal nira, hay. 3天 a, cecay 一学期, han ako ta. Hay saw saan, caciyawen to ko hadat to no Pangcah han. Caciyaw han ako to no Pangcah, matawa kiya wawa sa kira. Matawa, 没关系, mafokil cira, mafana' mitengil, mafokil pacaway. Hay, 问题就是在这里. Mafana' mitengil kora wawa. Pasifana'en iso maanen pacawi kora sowal iso ta mafana' kora wawa mipacawa, matawatawa cira, nga'ay to mafana' cira mitengil. Han ako kora ina. Oniyan sato sakatosa sasowal nako haw. Kita kami haw, adihay kora, hay maanen ta pasifana' saan. Itini i laloma'an kita malasingsiay. Ano cecay romi'ad, cecay ko papasifana'an ta 一句 to wawa ita, 从我们的家庭做起。 Laloma'an ita, wawa ta mafokil caciyaw to no Pangcah, pasifana' sa kita tayra i papotal. O kita, caay ka pasifana' ko mita to a wawa, o sona aca. Ano sano Sahan so kiyami haw, fana' sato kiya sa ko mako a harateng. O, macaday ano awa i tatihi kora wawa kiya, ano pakayni tora calay ta milay kora wawa, calay mi'ar, ici. Ici aca, ano kamakoay kira, 可以对话. Ano cecay mi'ar, saan kora mako a piharateng. Hanaw, ano niyam ko haharateng ita, ta sakatolo a sasowalen ako haw. Kita o misaPangcahay kiyami haw. Wata to pisakimokimor ita, maanen a pasifana' to wawa saan. Masofoc ko wawa. Ano itini i tatihi so wawa so, tini kora sonacayay. Misanoholam kita caciyaw tora wawa, mafokil ho cira caciyaw cayay. Mafokil ho caciyaw ko wawa, sanoPangcah so misanoPangcah. Mafana' cira 第一句话 nira, mafana' cira to no Pangcah. Kako, kako, ama, ama, mama, mama. Macahiw, macahiw, coco, coco, 他会讲这句话嘛，好，应该是这样子。第一句话 o no Pangcah kora ko caciyaw nora wawa, 你们觉得呢？MisanoPangcah kora wawa, caay. Mahaen kora makoay a harateng, hanaw pakayni itini i laloma'an ko 开始 ita, tayra han ta papotal, 也没有用啊. Caay, o laloma'an ta mafokil caciyaw, o sona ta wawa ta mafokil caciyaw, sa kora mako a harateng, hatini sa ko sowal ako a 局长, aray. Hay, so'elin to ko sowal no miso. O mafana'ay caciyaw a mato'asay o salikaka haw. SanoPangcah han ko wawa ato sona, oya masofocay ho, so'elinay to 第一语言 hananay haw, 母语, o maan ko 母语 no ina a caciyaw sanay kora sowal, so'elinay to, sanoPangcah han mafana' ko wawa a mitengil. Sa kako. Hay, cima to? 看看还有谁要发言，请赶快把握时间。 那个秀英老师可以发言吗？ 我还不行呢。 好，那个佩君，佩君，你有带小朋友啊？佩君可以吗？ Nga'ay ho, singsi. Hay, nga'ay ho, nga'ay ho. 姐姐来啊。你说nga'ay ho， 你跟老师们打招呼，说nga'ay ho, singsi. Nga'ay ho, singsi. O, nga'ay ho, nga'ay ho kiso. 林子杰 kako. Cima kiso? Cima kiso? 说几什么？ 他问你叫什么名字啊？几林子杰。 几林子杰 kako. O, wata. Mato'as to kiso. 你要不要唱歌给大家听啊？ 我想唱歌。 那个影像打开来。 哎，老师要看你啦，你来，老师要看你啊，快点。 老师要看你。 要看你。 哇，越来越帅哦，小朋友。Nga'ay kiso, nga'ay ho. Nga'ay ho. Nga'ay ho. Hay, malafi to kiso. Nga'ay to kiso. Malafi, 吃过晚餐。 吃过晚餐，就是嗨。 嗨。 Hay, o kadafo no Pangcah ci 刘佩君。 Kadafo no Pangcah. Itini i picodadan 台湾师大 a minanam to sowal no Pangcah. Maalay to niya ko 佩君高级认证通过了嘛，哈？ 没有啦，中高级而已。 啊，中高级啦。 O wawa no Payrang, kadafo no Pangcah, minanam itini i 师大 to sowal no Pangcah, Pangcah. Hay. 你唱不是啊？ 你唱。 好，开始啊。不是。 Pisi'aw, pisi'aw, i cowa kiso, itini, itini, 喵喵喵喵喵。Wacoaw, wacoaw, icowa kiso? Itini, itini, 喵喵喵喵喵。 Wacoaw, wacoaw, icowa kiso? Itini kako saan. Hay, pakaradiw kita a pasifana' to sowal no Pangcah haw. Aray, 拜拜。 Aray, 拜拜。 Hay, aray. 谢谢佩君哈。 Hay, ano awaay to haw. Ira to i faloco' no miso, ira ho ko lalicayen. Ano cira to i, ira ho ko romi'ad no mita. Ano ira i faloco' no miso i, itiya han to ita a malalicay nga'ay to. 苏贤，请翻到下一页。 Hay, o inian a sakalalicay o romaay to haw. Kita itini tona calay, saka mo^tep to ita a masasi'araw. O faloco' no mako tona mo^tep a lipay ko pinanam i, masamaanay hakiya? Ira ko epoc? 有没有效果 sa ko pihirateng no mako. Ano tatiih ko pipasifana' ato pinanam no mita, maanen a mita a misalof, miliyaw, mikaycin han no Holam, sa ira ko pilicay no mako. Kirami haw, o matiniay a lalicayen, ano cila to kita a milicay sa kako. 那个思贤，请翻下一页。下一次的课程。Hay. O pihalaka no yofayof haw. Tangasa i mo^tepay a folad ko pipasifana' tona calay tiya, o falohay to a mihecaan saan ko sowal, saka ira ko pihalaka no mako to nananamen. 再往下一点，看不到上页的语言篇，语言篇，请看语言篇。 哦，好，hay. Ona 语言篇 haw, o pihalaka no mako haw, pasifana'en ako kitanan o kapot haw. Ora 语言 o sakacecay anini a romi'ad. Ano cila 8月2号 i, o 族语家庭, samaanen ita a i loma' a pasifana' ko wawa ato sona. Samaanen ita i loma' a caciyaw to sowal no Pangcah, sanay kora kakimaden no mita. Sakala'eno sato i 族语教学 haw. O pipasifana'en ita to sowal no Pangcah itini i picodadan, ano i niyaro' to, ano i cowacowa to, ano i 语言巢, ano i calay to, o kakimaden ita ko matiniay a demak. O roma sato 族语学习 haw. Inian i 'aloman ko minanamay, kirami 'aloman ko milicayay i takonan, maanen ko pinanam to sowal no Pangcah saan. Maanen ko pitilid to tilid no Pangcah. Maanen midofdof ko kimana no Pangcah. Maanen mifalic ko sowal no Pangcah saan. Adihay ko pilicay no minanamay, o inian haw, o kakimaden to ita, nawhan 'aloman ko minanamay, awaay ko kafangcal ko lalan niya a minanam, 如何学习哈，如何学习语言哈，这个是很重要的事。Sa kako. O roma sato, o selangawan no mita o Pangcah, mahalaka ako. O ilisin no Pangcah, o radiw no Pangcah, o kero no Pangcah, ato o taneng, o fana' no mato'asay no mita, o inian haw o kakimaden to no mita sa kako. Saka, o na inian mihalakaan i, maala to ko falo a lalipayan sa kako. O, to kakolipayan i, tahidangen to ita ko citanengay mafana'ay a singsi itini a pakimad, hay matongal, adihay ko kafana'an no minanamay sa kako. Saka, 还有6分钟 haw. To na inian mihalakaan, hakeno, matama to, matatodong to to kaolahan no miso a minanam. Nga'ayay to, ano tatiih, caka tatodong saan, samaanen no mita a misalof saw tiya matatodong saan ko pilicay no mako. 现在我们有新的课程规划，包括语言跟文化哈，它的层面、深度、广度很广啊。可是我们怎么样抓住一些主题哈，让我们透过这个主题，用阿美语来交谈，让大家充分哈学到阿美语在不同的主题上，它怎么表达啊，怎么运用词汇句子，你才会学得更好。这是对大家很有帮助了。其中还有一个族语学习，就是说，一个学习阿美语的人，他如何学习会更有效，这也是很重要的议题。Sa kako, haw, ira ko painiay to ininan, ira ci Afan Lekal. Hay, Afan Lekal. Awa. 秀英姐姐，秀英老师，江老师，你表达意见看看。 我在学习当中。 在学习哈，里面有音乐的呢。O radio，你下一次来分享。 那个 Afan Lekal 没有麦克风，很可惜。好，陈姑娘啊，还没有发言的是施慈慧老师在吗？ 曾秀芳老师，哦，好久没有看到，曾秀芳老师可以发言吗？ 戚素贞老师，哇，sakatengil。 哇，看一下。那个 Sera 秀兰老师在吗？ Ci Sera singsi 秀兰老师。 一个一个点名，不好意思。好，ano, ira to. 有声音 cima ko mifohatay. O, cecay ho kako. Ci 陈金龙老师啊 ira i calay kiso. Hay, ini ho kiso. Macecay ho kako, nga'ay ho kamo o malasingsiay. Hatiniay to ka halafini. Awaay ma'araw ko pising, awaay matengil ko ngiha. Tada nga'ayay to ko nini a calay to lipalipay. Na o faloco' i, mikapot to mitengil to pipatahkal no malasingsiay, na saan ko faloco' i. Inam han o mako tayal itini, tadayadaya to macal to i niyaro'ay, i sefi taloan. Ka ira to macal ko faloco' no mita maemin to kacalemcem to lahedaw, lahedaw sa ko sowal no mita o Pangcah. Cima ho, kita ito ko mamitamorong to matiniay. Ano dodoen ko sowal no 教育部, o maalaay misiking to 高级 no 90年 tangasa anini, ca paka 5000多个人. Nika o namilifotay pakaalaay i, o malasingsiay ni, 差不多 2000多个人而已。所以 so'elin to, caay kadeng ko singsi no mita saka, o malasingsiay kamo, sacikacikay sa kamo, mafana' to kami miharateng to matiniay a patalahekal itini fafaeday. Nika kita to, masadak koninian a pakacalayay a kalalicalicay, kaholoholol, ikaka no pasifana' to caciyaw koninian a pakacalayay to lipay to lipay o saka ko. Hakiya. Hay, 礼拜跟礼拜五嘛。 礼拜一到礼拜五。 Hay, saka, no mako i, mahaen to itini i 台北市, patireng kako to 水球协会 haw. 'Aloman ko ya tala'ayaway ho kapah a 年轻夫妻 haw. Ato wawa nira mafokil. Misalepanca. Itini han ako to pimalian, mikemo to mali 打水球. Ano Pangcah han kita aka pisano Holam han. Halo wawa sa fanafana' sato kiya matawalay to ko no Pangcah, aledet to tengilen ko pisano Pangcah nangra. Han sato ko mako itini saka. Ko dadaya, awaay ko lima ako mikapot to ninian a pakacalayay a nitokong sera saka. Mitanaw ho, mipahining saka ko ani a dadaya. So'elin to ko faloco' no mita mapolong. Ora miharakaan no nisera tokong honi a tatayalen no mita konini, nananaman no mita. Saka aka pisawad kita mato o sowal i honi. No hatini ko mikapotay tonini pakacalayay to ka, iniini ka, kalalicalicay sanay a so'elin to. Mamaan ano pakaso'ot ko tamdaw, mamaan ka fangcal sa ko mako miharateng. Ka kita to mikapotay anini, to ni anini dadaya ato sa'osian ci Afan, saikoray to 25位 anini dadaya aw. Nanay kita mato sowal, o cecay tamdaw, tosa ko mipalosiyangan a tamdaw ira ko matiniay no pinanaman to Pangcah, han ta, han saan ko mako pato to sowal hani. Hay, Ofad singsi, nga'ayay ko paini no miso, wata ko picoker ato pitoror no miso to faloco' no niyam. Hay, so'elinay to. Ano, i cacowa kita haw, masa'opo, misalama, sano Pangcah no mita nga'ayay to, o sowal no miso a Ofad singsi, micoico saan, mimali kami i, misano Pangcah saan, so'elinay to. Awaay ko pipili'an to kasomowal to sowal no Pangcah, ano i cacowa to haw. Ma'araw ko tamdaw, sacaciyaw han to no Pangcah, mafana' to ko kapot sa ako, mangalef ko itiniay i tokayay a kapahkapah to kamangay. Ano pakatengil ho i, nanam, nanam sato to sowal no mita o Pangcah sa ko mako a piharateng. Matiya to i 'ayaway i honi no paini no singsi, so'elinay to ko, o kamangay ko papasifana' no mita sanay. Hay, aray han ako ci Ofad singsi, ci Sera 秀兰老师, kiso to, ta. Kiso, 发言。 Awa. 麦克风没关，麦克风没开。 啊，可以开啊，嗨。 秀兰，麦克风没开。 好，好，好。I honi toki i, pasifana' kako to wawa to Langtokaw, tosa ko pitilidan milinsiway. So, awaay ko pinang ako mitengil ya caciyaw namo honi. 不好意思。 嗨，喂，信息，那个 Tokong 信息的那个声音没有了。 嗨。 哎，有了，有了。哎，我刚刚那个呀， mitiliday honi, 刚刚结束, pasifana' kako to Langtokaw. Hay, masamaan ko pasifana' no miso? 普通啦, nga'ay to. 刚开，因为这个 niyan a 9 folad i 好像要比赛的样子，所以 pasifana' kako, sasepat ko wawa mipasifana'an ako. Hay. 在礼拜 sakatosa. Wa. Hay, so'elinay to, fangcalay ko pipasifana' to Langto, nawhan o masolinga'ay ko Langtokaw han no Holam haw. Hay. Ano mafana' ho milangto ko wawa, maala to malayap namiya ko ngiha no Pangcah ato kacaciyaw kasomowal no Pangcah sa kako. Hay, aray han ta ci Sera singsi, pa'icelen a pasifana' ko wawa no miso, sito no miso. Hay. Hay, malaliw to no romi'ad kita. 苏贤，请看下一页。最后一页。 Hay, itiniay a singsi ato kapot, paratoh kako. 8月2号, ira ho ko kalalicay ita itini i calay. Toyaan a romi'ad i, o pisanoPangcah i loma' saan ko kakimaden no mita, ko lalicay no mita. 族语家庭 sanay. Ko kakimaden ato lalicay no mita. Hay, anini a dadaya palimaw kita mapolong a mikapot tona calay. Tada lipahak ko faloco' ako, mahemek ako to titaanan to. Oya sowal namo i honi, ira to maloing, itini mapasadak to ano adafak kona miloingan, itira han to ita a minengneng kona loing, masamaanay kora pikimad ato kalalicay no mita saan nga'ayay a tengilen. O roma sato o minanamay to sowal haw. Aka pisawad a minengneng a mitengil to miloingan nona yofayof. 礼拜一到礼拜五都有录影了。 Ano cifaloco' kiso a mitengil haw. Saromi'ad a mitengil, so'elin to matongal ko fana' no miso, matiya kako i, mi退休 to kako haw. Awaay to ko tayal, i loma' sa kako minengneng to 录影 no pasifana'an no nano i 礼拜一 tangasa i 礼拜五 pasifana'an no singsi. So'elinay to ama, mipatoto'an ko pinanam haw. Matongal to ko fana' sa kako, saka mi'aray kako, o sowal i honi ni Ofa singsi ato ni Linsinghay singsi, ano cecay ko tireng, tosa, tatosa, tatolo ko misolotan iso a kapot i, a mapolong a minanam. So'elinay to, itini to kita a mapolong minanam i, harakat a matenak ko sowal no mita o Pangcah. Caay to kalahedaw ko sowal no mita o Pangcah, ma'orip to kita o Pangcah, tahada'oc han ako ko paini titaanan. Aray, kita mapolong, lafii to, salemeden to ko foti' haw.